Nama phaikha do case sagra. Puila hambai chini media person chwngno. Chwng tini chini o Champawar PS o chwng phaima karon khe kaisano, chini bukhuk khoroksa thanai Sunday nino borok nogo khoroksa borok, bini bumung hwnkha khe Sopon. Bini nickname bono Ganma hwnkhe buijono sino, bo hwnkhe Purbo Champasora-ni ration dealer khai tongo. Bo borok dino, borok nogo adino Robibar ni horo 10ta rogo borok nogo thangwi, tei khoroksa borok bai thangwi, borok nogo thangwi doga khuluk di hinwi thangwi sochai phu. Thamani ulo borok nok doga khulokha, khulokma ulo hwnkha khe chini takhuk Robi Choron, bong nukhungo no, bono thangwi je sabo je nwng kisa thangwi chuwak eba beer painani hinwi. Hwnkhe jar phole bo sama bagwi bo thangkha, haiphano bo sakha bo bono prothom swkang je ang nuk nungya thap thangya. Haiphano borok teha dagi bono je chuwak painani bagwi, haiphano nogo thangkha ba hinwi borok bo thangwi paina thangkha. Thangmani ulo hwnkha khe je bini logi Garmang ba Sopon bini logi je tongnai tei khoroksa bobo bini mwnai phone khaio hinwi bo nogo thang paikha. Aphuru khai je Garmang hinjanai bo bong nogo bo saichung kha. Jar phole bo saichungma bagwi tini chini takhuk Sopon, chini takhuk Robi Choron bini bukhukno, bini logi songno bo tamhnai romphreka eba rape khaikha hinwi borok chwngno sakha. Haiphano Robibarni gotona borok kebono salaikha ba borokno sikrima tongo je next time norok next time buino sakai chwng norokno ba jekunu khainai abo hinwi borokno sikrima bagwi borok kirima bagwi kebono salaima bagwi buini bukhuk twi borok chwngno kwcharkha, kwcharma phole chwng tini osuk din wngthaka, tini hwnkhe Sukrobar, prai 5 din choli tongkha. Haiphano borok chwngno chubachu sano kha je borokno bo hai khai kwlangkha ba chukya hinwi borokno borok next time o ba bunai tongnai jodi sakha abo hai domki ri kabukha hinwi sama bisingtwi chwng khwnaui tini borokno chwng chubana hinwi ba bongni abo hai tamhnai chukya jora ba borokno kwrwi nugwi borok abo hai khai kwlangkha tini. Khaimani phole chwng tini borokno twi oro chini Champawar PS o chwng borokno twi chini o je rape khainai je takhuk Sopon eba Garmang bini bumungwi chwng oro FIR khainani phaikha. Chwng phaimani karon khe bono chwng just chwng nini o media o social media nukjanani ba chwng party o obo hai chini bumung khainani abo magwiya. Chwng just chini Tiprasa hisabe chwng chukya nukhung ba phan kwrwi abo hai chukjaya jora borok phan bo kwrwi rang puisa kwrwi hinwi borokno je khaikha. A opoman ba borokno je khaimani aborokno chwng bo hai borokno jate chubachu khlainani ba jara nuk tongnai media nong media ni bisingtwi phano obo hai borokno tei baki borokbo chubachu khaito thangwi obo hai chukjaya jora ba borok hai no phan gwnang ba jara obo hai tini khai tongnai rokno jate next time o ta khaito hinwi chwng tini o social media o chwng phaimani karon wngo. Chwng tini oro phaima jaga chini logi tongo chini mama Subol chini song tei chini bukhuk Norila Juhina song tei chini mama Dili song. Chwng obo hai khe chwng tini social media nukna muchungya phano chwng hai phano ma nukjak kha jate next dino obo hai rok ta wngthuk hinwi ba chubachu khlai thung chini ja nuk tongnai takhuk bukhuk song hinwi chwng tini phaimani wngo. Chini mung gari sani. Ani bumung khai Trithit Debbarma. Belai belai khe hambai chini media person rokno. Chwng tini oro o thana o phaimani karon hwnkhe chini bukhukjwk je thangnai Sunday Robibar ni dino bongni nukhungo kaui je oroni Purbo Champasorani kaisa dealer Sopon Debbarma bino oro o daknam hwnkhe bono Garmang hwnwi bo jotono sinijago. Bo tini kaisa Robi Choron ni nukhungo kaui bini hikno dorson khaikha. O dorson khaitani o ang kaisa bwrwi wngwi, ang bwkha o tongwi maliya. Hwnkhe ang tini bono support khainani bagwi ang tini phungono khwnao prai 8ta ni somoio ani phone o call sogwi. Hwnkhe ang aboni bisingono ang khwnai tong manjakliya wngwi ang tini bini nukhungo naina hwnwi ma phaikha. Nainani phaimani bisingo borok tini o jagao thanao phainani kok, hwnkhe ang borok baksano thanao phaiwi tini kaisa obo Garmang mane Sopon Debbarmani mungwi bo tini bono dorson khaimani bagwi chwng bono kaisa oro FIR chwng rikha. Chwngno hambai. Nwng sanai de, nwng twma sanai mo hai je patimung rokno twi? Mo hai patimung to belaino lachimani sija ebong selengmani sija kam. Tamo hinkhe de hinkhai chwng khwnaka. Ang to tini no khwnao, ang bo. Hinkhe teha swkang khwnaka, chwng teha swkang salaima kamo kok. Asole ano samani pore ang khwnaka, khwnao yakonwi. Chini o je bukhukjwk songno bo borokno saka, bwrwini wngwi norok bwrwirokbo a jagao involve, mane abono twi protest khainani dorkar. Sei karone chwng koyek jona borok salai yakonwi chwng tini thangkha, diboni jora thangkha. Thang yakon naiba a parao only borok kaisa para. A jaga a jorao bo jekuno borok jodi bwrwi masa chwla masa atwi khai kwlangwi thangkha. Abo tamo khai kwlang thangkha chwng je khwnamani, chwng aro thang je khwnama mono je aro o borok horni 9ta ni jorao ba 10ta a jorao o Sopon bai tei masa bini logi borok masa tongo. Sopon mane abo Garmang ta, o dealer, Purbo Champasora dealer khaio. Bumung mano tei khoroksa bini logi tongnai. Nitish. Abo hwnkhe oinai prai khai Robicharan no nwng rang puisani bagwi kuno tamo di ang se rang rinai thani nwng beer painai di hinwi onno jagao beer painani baddo khaiwi rohorkha. Aboni pore bo beer painani thamani pore khaino tamo khaikhe, nwng tei kaisa borok bo bini buphayung ring phun hinwi chol ongkhorlangkha. Only bihirok bai, Robicharan ni bihirok bai o Sopon simi a nogo. Aboni sujuk naharwi aro kebo parao borok kwrwini derai. A sujuk naharwi bo o je Robicharan ni bihirokno ja khaina muchungma khaikhe rape khaikha. Khe abtwi khaiwi jodi khai tongkha di hinkhai borok tamo khai saiching kwnwi khaiwi ha thang phailainai, keba bini dealer bo je ekjon dealer khai tongo, bini a dealer o jodi jekuno jorao bwrwi saiching bo thangwi ration surungnani thangwi mano. Randi, jara randi rok hwnkhe to nichoni thango sob somoino, keba sal thangwi mano, watwi jora wngwi mano, bo jodi saiching tongmani jorao jodi bo habai makha de hwnkhe ba bo a ration dealer khai tei a ration dealer bisingo phano bo rape khai mano. Abo hai borokno taratari proshason theke action nahanani wngthun ani kok khai abo se. Ebong chini somajo je bo somajo kaisa kolongko, abono chwng kun dino bo mani nahar maya, immediate tini sal habya sani bono action nahana bagwi chwng Champar PS o phaiwi ekonwi dorkhasto bo khai rikha, ebong dorkhasto je khaimani abono twi chwng bo sai kwlangkha je tini sal habya sani bono arrest ma khainai hinwi. Aboni bagwino chwng naio, abo hai borokno taratari action naharjakthun, abo hai onno kuno borok jahate abo hai khai maya wngnani, khairaknani sahos phaiya wngnani, aboni daraino chwng tini Champar PS o phaiwi ekonwi chwng o kok sapai. Chwng kuno oro political ni kuno, chwng jekuno borok jekuno political khai tongmani, kintu political hisabe chwng kok samani kok ya, chini kaisa chukya borok, siya borok, bono chwng help khaina hinwi phaio, chwng bono sahajyo khaina hinwi phaio. Aboni bagwino chwng chini koimungmano wngnai, bono taratari action nahanani wngthun, proshason torof theke. Champar PS o chwng abono koi kha.